Zemreɣ ad d-iniɣ belli anebdu n useggas-agi yuɣal-d zik. Mi d-yewweḍ uzɣal amezwaru, ẓriɣ imiren belli ad yili ujdid di temsalt-iw. Tamsalt-inu ad tekfu deg waggur n yunyu. Deg uxxam n ccṛeɛ, mi d-ikkumaṣa upruṣi-inu s wudem unṣib, di berra, iṭij iṣerɣ igenni. Abugaṭu-inu yenna-yi-d belli apruṣi ur yettɣimi ara nnig yumayen neɣ 3 ayyam. Yenna-yi-d, yerna les juges ad ɣiwlen, imi tamsalt-ik mačči d tin i yesɛan azal s waṭas di la session. Tella yiwet temsalt n yiwen uqcic i yenɣan baba-s, d nettat ara iɛeddin umbeɛd mi ara tekfu temsalt-ik. Ɣef 7:30 n ṣṣbeḥ, ruḥen-d wwin-iyi s tkeṛṛust de police s axxam n ccṛeɛ. Sin ijadarmiyen-nni skecmen-iyi ar yiwet n texxamt yettraḥen d tidi. Neqqim dinna nettraǧu deffir yiwet n tewwurt. Syenna ad d-nsel lehdur, asiwel, akked uzuɣer ikursiyen i d-yesmektan timeɣriwin di lḥuma-nneɣ, anda, ma yekfu ccna, nettarra ikursiyen di ṭṭerf i wakken ad neg taqaɛet i ccḍeḥ. Nnan-iyi-d ijadarmiyen belli ilaq ad nerǧu les juges. Dɣa yiwen seg-sen yefka-yi-d agarru. Nekkini ugiɣ. Akka cwiya yesteqsa-yi-d ma tqellqeɣ. Rriɣ-as ala. Tzemreḍ ad d-tiniḍ belli bɣiɣ ad ẓreɣ amek i iḍerru upruṣi deg uxxam n ccṛeɛ. Di leɛmer-iw ur yi-tettunefk tegnit ad ḥeḍreɣ i yiwen. Ajadarmi yenna-yi-d, ih, tikwal sewhamen les procès. Lameɛna di taggara sefcalen. Tallit akka, teṭṭenṭen yiwet n tnaqust tamecṭuḥt di texxamt-nni. Kksen-iyi imiren leqyud i yifassen-iw. Ldint tawwurt, kecmeɣ ɣer le tribunal. Skecmen-iyi ɣer tebwaṭ-nni anda yettɣimi l'accusé. Le tribunal yeččur d lɣaci almi d ulamek. Xas akken ṭṭwaqan ɣummen s riduwat, iṭij ikeččem-d s iceqyaq i yellan gar-asen, almi tuɣal teqber liḥala zdaxel. Ula d ṭṭwaqan ǧǧan-ten ɣelqen. Ijadarmiyen qqimen-d s idisan-iw. Dɣa imiren i walaɣ yiwen ujerriḍ n yimdanen zdat-i. La d-ttmuqulen merra ɣur-i. Fehmeɣ belli d nitni i d les jurés. D acu kan, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ d acu i ten-isemgaraden seg wa ɣer wayeḍ. Ḥaca yiwet n tɣawsa i ḥulfaɣ. Ad s-tiniḍ lliɣ zdat tbankiṭ n utramway. Wigad iqqimen zdat-i la d-ttmuqulen ɣur-i mi d-kecmeɣ, i wakken ad d-afen ayen icemten deg-i, bac akken ad ḍsen fell-i. Ẓriɣ mačči d ayen icemten i ttnadin, imi ayen ttnadin d ayen yeɛnan tamgerṭ i nɣiɣ. D acu kan, ar ɣur-i kifkif. Lmuhim d tikti-agi i d-iḍehren deg wallaɣ-iw. Akken daɣen i tezzi leɛqel-iw cwiya, axaṭer wehmeɣ amek yiwen umkan iḥerṣen am wagi yiwi akk annect-agi n lɣaci. Muqleɣ wigad ittnezzihen, ur ɛqileɣ ara ula d yiwen. Tikkelt tamezwarut ur faqeɣ ara belli lɣaci-agi akk wa idhem wayeḍ i wakken ad yi-walin. Uɣeɣ tanumi lɣaci ur claɛen ara seg-i. Ilaq ad ḥerṣeɣ mliḥ allaɣ-iw i wakken ad fehmeɣ belli d nekk i d ssebba n leḥrara-agi. Nniɣ-as i yiwen ujadarmi, d aweṭṭuf. Yenna-yi-d ssebba d iǧernanen. Dɣa ipwinti aḍad-is ar yiwet n terbaɛt akkenni iqqimen ar yiwet n ṭṭabla, yenna-yi-d, ha-ten akka. Nniɣ-as, d anwa-ten? Yenna-yi-d, d les journalistes. Yiwen si les journalistes-nni yusa-d ɣur-neɣ xaṭer yessen ajadarmi i yellan d tama-iw. D yiwen akken urgaz meqqren cwiya di leɛmer. D uḥdiq, acmumeḥ-ines iseḍsay. Yefka-yas afus-is i ujadarmi s leqder, iẓem-d afus-is s leḥrara. Greɣ tamawt belli medden arkulli ttemlilin, ttemsawalen u ttqeṣṣiren wway-gar-asen, am akken d tarbaɛt n yimdukal. Ḥusseɣ iman-iw d aberrani gar-asen. Xuḍi ajurnalist-nni imeslay-d s ucmumeḥ. Yenna-yi-d yessaram ad iɛeddi upruṣi-inu akken ilha. Nniɣ-as tanemmirt. Dɣa yenna-yi-d, teẓriḍ, nekkni s les journalistes, tamsalt-agi-inek, nesmeɣr-itt cwiya. Deg unebdu ulac aṭas n temsal ɣef wacu ara nehder deg iǧernanen. Ḥaca tamsalt-agi-inek akked tin n win yenɣan baba-s i yesɛan azal cwiya. Sin ɣer-s ajurnalist-nni ipwinti aḍad-is ar terbaɛt-nni-ines. Iwehha ar yiwen akken urgaz ittemcabin s amergu iqewwan. Yenna-yi-d belli netta d imceggeɛ n yiwen uǧernan di Lpari. Yenna-yi-d, mačči ɣef lǧalt-ik i d-yusa, ɣur-k ad tǧeɛleḍ. Yusa-d fidra n temsalt-nni n urgaz i yenɣan baba-s. Dɣa amɛellem-is iweṣṣa-t ad iseddu tamsalt-ik, ad yaru kra imeslayen fell-as. Dagi daɣen, qrib i s-nniɣ tanemmirt. D acu kan ugadeɣ ad d-tban d smaṭa. Icmumeḥ, iwehha-d afus-is ɣur-i, iruḥ. Sin ɣer-s nerǧa kra ddqayeq. Abugaṭu-inu yusa-d s uqendur-is, zzin-as-d ibugaṭuyen nniḍen, d les collègues-ines. Iruḥ ar les journalistes-nni, ixemmes-d kra ifassen. Qeṣṣren cwiya, ḍsan, zhan, almi d lawan ideg i teṭṭenṭen tnaqust. Uɣalen yakk s imukan-nsen. Abugaṭu-inu iruḥ-d ɣur-i, yefka-yi-d afus-is, iweṣṣa-yi-d ad d-rreɣ awal i yisteqsiyen s kra n yimeslayen kan. Ur ilaq ara ad sṭuqqteɣ awal, ur ilaq ara ad d-rnuɣ sɣur-i. Ma d ayen i d-yeggran, ilaq ad ttekleɣ fell-as. Si tama-w tazelmaḍt, sliɣ i uḥerrek n ukersi, dɣa walaɣ yiwen wergaz d aɣezfan d arqiqan. Yelsa-d aqendur azeggaɣ. Ijmeɛ-d akk ijufar n uqendur-is, yeqqim, isers iman-is s lemḥadra. D netta i d le procureur. Le huissier isuɣ-d i wakken ad d-iberreḥ s unekcum n les juges. Imiren swaswa, sin les ventilateurs n trisiti bdan zzhir-nsen. Tlata les juges, sin lsan-d aberkan, wis tlata yelsa-d azeggaɣ, wwin-d yid-sen dossiwat mi d-kecmen. Ɣawlen tikli ar la tribune i d-izgan uksawen. Argaz-nni i yelsan aqendur azeggaɣ yeqqim deg ufutay alemmas. Isers tacacit zdat-s, yesfeḍ aqerruy-is aferḍas s yiwet n tmacwart, dɣa yenna-d belli l'audience est ouverte. Yufa-d lḥal les journalistes ṭṭfen istiluyen deg ifassen-nsen. Ttbanen-d merra amzun ur cliɛen ara yakk, am akken d atmesxir kan i ttmesxiren. Yiwen deg-sen, win akkenni i yelsan akustim aberkan s tekravat tamidadit, isers astilu-ines zdat-s, yebda i d-ittmuqul. Tama tayeffust n wudem-is temxalaf cwiya akked tzelmaḍt. Allen-is tizermaqin ay d-sikkident, mebla ma tzemreḍ ad d-teɣreḍ deg-sent acemma. Ad s-tiniḍ d nekkini i d-ittmuqulen iman-iw di lemri. Ur uɣeɣ ara tanumi amek i teddun lecɣal deg uxxam n ccṛeɛ. Degmi ur fhimeɣ ara d acu i yeḍran syin. Le tirage au sort i xeddmen les jurés, isteqsiyen i d-yefka berzidan n ccṛeɛ i ubugaṭu-inu, i les procureurs, i les jurés. Ɣran daɣen l'acte d'accusation. Deg-i ɛeqleɣ kra ismawen n imukan akked imdanen. Seqsan daɣen kra isteqsiyen nniḍen i ubugaṭu-inu. Berzidan n ccṛeɛ iberreḥ-d belli d lawan ad siwlen i yinagan. Le huissier yeɣra-d kra ismawen, ɛeqleɣ-ten. Lɣaci-nni i yettnezzihen, qal ttbanen-iyi-d kifkif-iten yakk, dɣa gar-asen walaɣ inagan mi d-kkren yiwen yiwen. Umbeɛd ffɣen deg yiwet tewwurt i d-izgan di teɣmert n uxxam n ccṛeɛ. Seg-sen yella udiriktur akked uɛessas n uxxam n yimɣaren, amɣar-nni n Thomas Perez, Raymond, Masson, Salamano akked Marie. Taneggarut-agi twehha-yi-d s ufus-is am tin itqellqen cwiya. Wehmeɣ deg iman-iw amek ur ten-ɛqileɣ ara uqbel ad sen-siwlen. Di taggara, sawlen-d i uneggaru, Céleste, i d-yekkren i wakken ad yeffeɣ ula d netta. Ɛeqleɣ d tama-ines taqeddact-nni tamecṭuḥt ixeddmen deg urisṭura-ines. Telsa tajakiṭ-nni-ines. Tmuqel-iyi-d yir tamuɣli. Lameɛna ur sɛiɣ ara lweqt i wakken ad xemmeɣ ayɣer i d-txeẓẓer akkenni, xaṭer berzidan yebda ameslay-is. Yenna-d tura ad yebdu umeslay n ṣṣeḥ, u fiḥel ma iɛeggen-aneɣ-d belli tlaq tsusmi. Isfehem-aneɣ-d lwajeb-is deg uxxam n ccṛeɛ. Isfehem-aneɣ-d daɣen amek ara yeddu uprusi. Ar ɣur-s, lwajeb-is d akken ad idiriji ameslay di lprusi-agi mebla meḥyaf. U yebɣa daɣen ad yeddu ccṛeɛ s tin n leɛqel d lmeɛqul. Di taggara, tarbaɛt les jurés ad d-fken ljujman s wudem n lḥeqq. Akken daɣen lukan ad ikker ccwal, ad isuffeɣ akk lɣaci seg uxxam n ccṛeɛ. Azɣal yebda yettzad. Lɣaci akk asbuḥruyen s iǧernanen. Annect-agi yettak-d yiwen n ṣṣut n lkaɣeḍ ikerfeẓen. Berzidan iwehha-yas i le huissier, yiwi-yasen-d tlata isbuḥruyen ufus i les juges. Kmaṣan imiren kan asbuḥruyen. Yebda l'interrogatoire-inu imiren. Berzidan isteqsa-yi-d s leɛqel. Iban-iyi-d amzun yella acemma n leḥdaqa di taɣect-is. Isteqsa-yi-d ɣef isem-iw. Xas ma yella annect-agi itteddu-yi di neqma cwiya, nniɣ-as deg wul-iw belli d ayen ilaqen. Labud ad itḥeqq belli d nekkini. Imi d ayen n diri ma yella ɣelḍen deg umdan ara sɛeddin di ccṛeɛ. Sin ɣer-s yebda berzidan ad d-iḥekku tadyant-nni i xedmeɣ. Yettmuqul-d ɣur-i, umbeɛd kul sin neɣ tlata wawalen ay d-yini, yenna akka. Yal tikkelt ttarraɣ-as, ih, a Monsieur Président, akken i yi-d-iweṣṣa ubugaṭu-inu ad xedmeɣ. Annect-agi yeṭṭef aṭas n lweqt, imi berzidan iḥekku-tent-id akk yiwet yiwet. Di lawan-nni, les journalistes ad ttarun. Ḥulfaɣ i tmuɣli n yiwen deg-sen yefla-yi aglim-iw. Les jurés zzin merra ar berzidan. Yiwen deg-sen yesguḥḥu cwiya, inuda gar lekwaɣeḍ n dossier-ines, dɣa yezzi-d ɣur-i, netta yesbuḥruy i yiman-is. Yenna-yi-d berzidan belli ilaq tura ad d-yebder kra n temsal i d-yettbanen beɛdent ɣef uprossi-agi-inu, d acu kan ahat d nitenti i d ṣṣeḥ. Fehmeɣ imiren belli ad d-yuɣal s ameslay ɣef yemma. Dɣa ḥulfaɣ din din acḥal kerheɣ annect-agi. Isteqsa-yi-d ayɣer rriɣ yemma s axxam n yemɣaren. Rriɣ-as belli ur sɛiɣ ara idrimen swayes ad d-geɣ taxeddamt ara d-yelhin deg-s deg uxxam. Isteqsa-yi-d ma yella iwɛer fell-i mi truḥ s axxam n yemɣaren. Nniɣ-as belli ḥedd seg-neɣ, la yemma la nekkini, ur yettraǧu acemma seg wayeḍ, wala seg walbeɛḍ nniḍen. Nniɣ-as dayen, newweḍ armi nuɣ tanumi di tudert-agi-nneɣ tajdiṭ. Akken d-tusa tusa-d. Berzidan yenna-d belli ur yebɣi ara ad isemmeṭ aṭas di temsalt-agi n yemma. Dɣa yessuter di lprocureur ma yella yesɛa kra isteqsiyen nniḍen. Lprocureur iqerreb-d ɣur-i mebla ma imuqel-iyi-d, isuter-as ttesriḥ i berzidan i wakken ad yi-d-iseqsi ma yella uɣaleɣ ɣer tɛewwint weḥd-i bac akka ad nɣeɣ aɛrab-nni. Rriɣ-as ala. Yenna-yi-d, ihi, ayɣer tella tmeẓyant yid-k, u ayɣer i d-tuɣaleḍ s amkan-nni swaswa? Nniɣ-as par hasard kan. Dɣa lprocureur yekfa awal-is, yenna-d, d ayagi kan i bɣiɣ ad ẓreɣ tikkelt-agi. Syenna, ayen akk n umeslay i d-yernan umbeɛd, d asxerwit kan. Nekk ar ɣur-i d annect-agi i ḥusseɣ. Akka cwiya, iberreḥ-d berzidan belli tekfa temlilit. Ad tili tayeḍ tameddit-nni i wakken ad hedren inagan. Ur ufiɣ ara yakk lweqt i wakken ad xemmeɣ. Wwin-iyi, srekben-iyi di tkeṛṛust i yi-ssawḍen ar lḥebs, dɣa feṭreɣ. Tɛedda dqiqa kan. Bdiɣ juste imiren ad ttfiqiɣ belli ɛyiɣ, ruḥen-d ad yi-rren. Kullec yettɛawad-d. Ufiɣ-d iman-iw deg uxxam n ccṛeɛ daɣen. Udmawen i yi-d-ittmuqulen kifkif-iten am linna. D acu kan tura izad mliḥ uɣamac. Medden rkulli sbuḥruyen iman-nsen. Ama d les jurés, ama d lprocureur, ama d avugaṭu-inu, ama d les journalistes. Ajurnalist-nni ameẓyan akked teqeddact-nni tamecṭuḥt llan ula d nitni dinna. Nitni ur sbuḥruyen ara, ay ttxezziren kan s tsusmi. Sefḍeɣ-d tidi iɣummen udem-iw. Ur faqeɣ ara anda lliɣ almi sliɣ sawlen-as i udirektur n uxxam n yimɣaren. Steqsan-t ma la tettcetki-d fell-i yemma. Netta yerra-yasen-d ih, lameɛna imezdaɣ akk n uxxam n yimɣaren ttcetkin, mačči ḥaca nettat. Isteqsa-t berzidan ma la tettcetki-d xaṭer rriɣ-tt s axxam n yimɣaren. Adirektur yerra-yas-d ih, d acu kan tikkelt-agi ur tesɛiḍ d acu i d-yerna. Steqsan-t yiwen usteqsi nniḍen, netta yerra-yas-d belli yewhem deg-i di lǧanaza n yemma. Imuqel udirektur s ixef isebbaḍen-is, yenna-d belli nekkini ass-nni ur bɣiɣ ara ad waliɣ udem n yemma, yerna ur d-ɣlin ara yakk seg wallen-iw imeṭṭawen. Dɣa yenna-yasen belli akken kan tekfa lǧanaza, ruḥeɣ, ur qqimeɣ ara s aẓekka n yemma. Ayen i t-iswehmen daɣen, yiwen seg uxeddamen n lǧanaza yenna-yas belli nekkini ur ẓriɣ ara acḥal iseggasen i tesɛa yemma di leɛmer-is. Ters-d tsusmi yiwen umecwar akka. Umbeɛd berzidan isuter deg-s ma yella d nekk i d-yeqsed. Adirektur yerwi leɛqel-is. Ur yefhim ara asteqsi-agi. Ar ɣur-s d ayen ibanen. Berzidan yerra-yas-d, d wagi i d lqanun. Ilaq ad netef iman-nneɣ s wudem unṣib. Sin ɣer-s berzidan isteqsa lprocureur ma yella kra usteqsi i yesɛa. Lprocureur yenna-yas, aha, annect-agi berka-t. S yiwen akken n lferḥ di taɣect-is akked yiwet n tmuɣli n win irebḥen i yi-d-yefka, almi ḥulfaɣ s yiwen uḥulfu, acḥal snin ur ḥulfaɣ ara s wayagi. Imir-nni ḥusseɣ iman-iw bɣiɣ ad ttruɣ, imi d-rriɣ s lexbar acḥal i yi-kerhen lɣaci-agi merra. Berzidan isteqsa les jurés akked uvugaṭu-inu ma yella kra isteqsiyen i sɛan. Ulac wi d-ineṭqen. Sin ɣer-s isawel i uɛessas n uxxam n yimɣaren i wakken ad t-isteqsi. Aɛessas yexdem akken xedmen inagan wiyaḍ. Mi d-yelḥeq, imuqel-iyi-d tamecwart kan, yebra i wallen-is. Yerra-d awal i yisteqsiyen akk i s-d-fkan. Yenna-d belli ur bɣiɣ ara ad waliɣ udem n yemma uqbel ad tt-neṭlen. Lameɛna keyyfeɣ, ṭṭseɣ, swiɣ lqahwa s uyefki zdat lǧetta-ines. Medden akk deg uxxam n ccṛeɛ wehmen. Din din, d tikkelt tamenzut ideg i fehmeɣ belli ɣelṭeɣ. Sutren-as i uɛessas ad d-iɛiwed tadyant n lqahwa d uyefki akked tin n ddexxan. Imir-nni, abugaṭu-inu isteqsa aɛessas-nni ma yella ikeyyef yid-i. D acu kan, lprocureur yekker-d s zzɛaf i wakken ad icetki ɣef usteqsi-agi. Yenna-yas: "Aw, d anwa i yenɣan tamgerḍt dagi? D aɛessas neɣ d Monsieur Marceau? D taɣnanasin tigi. Yebɣa kan ad isemmes inagan i wakken ad nettu timenɣiwt n ukliyan-ines." Lameɛna, Berzidan ur s-yefki ara lḥeqq. Isuter deg uɛessas ad d-yerr i usteqsi. Amɣar-nni yerra-d s wudem ineḥcamen. Yenna-yas: "Ẓriɣ belli ayen xedmeɣ d ayen n diri. D acu kan, ɛewqeɣ imir-nni amek ara yagiɣ agaṛṛu i d-yefka wergaz. Sin ɣer steqsan-iyi-d nekkini ma yella kra i sɛiɣ ad t-id-rnuɣ. Nekkini nniɣ-asen d ayen yellan i d-yenna. D ṣṣeḥ fkiɣ-as agaṛṛu." Imuqel-id uɛessas s wudem n win iwehmen d win yesteɛṛfen. Ikukra cwiya. Sin akin yenna-yas: "Ur tteffreɣ ara fell-awen. D nekkini i yesteqsan Monsieur Marceau ma yebɣa lqahwa s uyefki." Yekker-d ubugaṭu-inu. S lferḥ di taɣect-is, yenna-d: "Ad sen-nanef i les jurés ad muqlen weḥd-sen anda tella tidet." D acu kan, lprocureur ibbeɛzeq-d nnig uqerray-nneɣ. Yenna-yas: "Ih, les jurés ad muqlen. Ad rren leḥsab i wayagi, u ad ssawḍen belli mmi-s n tfamilt ur ilaq ara ad isew lqahwa zdat lǧetta n tin i t-id-yerwen, xas ma yella win i s-d-yennan ma tesweḍ." Yuɣal uɛessas n uxxam n yimɣaren s amkan-is. Mi d-tewweḍ nnuba n Thomas Perez, iṭṭef-as-d l'huissier afus-is armi d akersi-nni anda ttɣimin inagan bac ad hedren. Perez yenna-yas belli netta issen kan yemma. Nekkini iwala-yi ḥaca yiwet tikkelt, ass-nni n lǧanaza. Steqsan-t d acu xedmeɣ ass-nni. Netta yerra-yasen-d: "Ass-nni ḥezneɣ mliḥ mliḥ. Degmi ur tesɛiḍ d acu i walaɣ. Leḥzen isderɣel-iyi allen, imi temmut yiwet ɛzizet mliḥ fell-i, almi fesxeɣ ula d afessax. Ihi argaz-agi ur t-walaɣ ara akken ilha." Lprocureur isteqsa-t ma tella xersum yiwet tikkelt i d-iwala ttruɣ. Yenna-yas-d Perez: "Ala." Lprocureur yenna-d imiren: "Les jurés ad cfun ɣef tagi." Dɣa izɛef ubugaṭu-inu. Isteqsa Perez s yiwet n taɣect i yi-d-ibanen bezzaf teḥmeq, ma yella iwala-yi ur ttruɣ ara. Yenna-yas-d Perez: "Ala." Dɣa abugaṭu-inu icemmeṛ yiwen seg uɣallen-is. Yenna-d: "Twalam? D wagi i d ccṛeɛ. Kullec d tidet, acemma d tidet." Lprocureur yesxenfar. Inebbec s ukeryun n dusiwat-ines. Umbeɛd mi kfant 5 ddqayeq n usteɛfu, deg wayeg i d-yenna ubugaṭu-inu belli kullec iteddu akken ilaq, nuɣal nsella-yas-d isalas-d. D abugaṭu-inu i s-isawlen i wakken ad yili d anagi. Sell-as-d ittmuqul-d tikwal ɣur-i. Iberren yiwet n tcacit gar ifassen-is. Yelsa-d akustim-nni amaynut i yettlusu mi ara yeddu yid-i, tikwal deg wass n lḥedd, s annar anda ttilint les courses iɛawdiwen. Steqsan-t ma yella nekkini d akelyan yezgan itett di lrestaurant-ines. Netta yerra-yasen-d: "Mačči kan d akelyan, d ameddakel-iw daɣen." Steqsan-t daɣen d acu i iwala deg-i. Yenna-yasen belli nekkini d argaz. Steqsan-t d acu i d-iqsed. Yerra-yasen-d belli medden yakk ẓran d acu i d-iqsed. Yenna-d belli nekkini d yiwen n wemdan ur nhedder ara ma yella ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ. Isteqsa-t lprocureur ma yella ttxelliṣeɣ-t neɣ tetteɣ dima s usebru. Yeḍsa sell-as-d u yenna-d: "Tigi d leḥwayeǧ timecṭaḥ n wagar-aneɣ." Steqsan-t daɣen d acu iwala deg wayen xedmeɣ. Dɣa isers ifassen-is ɣef labar-nni i yellan zdat-s, iban-d belli d win i d-iheggan lḥaǧa ad tt-id-yini. Yenna-d: "Ar ɣur-i d tawaɣit. Tawaɣit, medden akk ẓran d acu-tt. D ayen ara k-isgugmen. Ihi akka, ar ɣur-i d tawaɣit." Iruḥ ad d-ikemmel awal-is, dɣa yegzem-as-t Berzidan. Yenna-yas: "Tanemmirt ɣef wawal-ik. Annect-agi i d-tenniḍ yelha." Sell-as-d yewhem. Yenna-d belli yebɣa ad d-yernu lehdur. Sutren deg-s ad iɣiwel. Dɣa iɛawed-d belli annect-nni d tawaɣit. Yenna-yas-d imiren Berzidan: "Ih, nesla-yak-d. D acu kan, nekkni aql-aɣ dagi i wakken ad nefru tiwaɣiwin am tigi. Tanemmirt-ik." Am wakken yewweḍ ar tilas n tmussni-ines akked tezmert-is, yezzi-d imiren sell-as-d ɣur-i. Iban-iyi-d am wakken allen-is ttfeǧǧiǧent, ma d icenfiren-is ttergigin. Yettban-d am win i d-isutren deg-i d acu yezmer ad yexdem nnig wannect-agi. Nekk ur s-d-nniɣ kra, ur s-wehhaɣ ara même pas. Lameɛna d tinna i d tikkelt tamezwarut di tudert-iw irkelli deg wayeg bɣiɣ ad ssudneɣ argaz. Sin ɣer-s Berzidan isuter-as ad yuɣal s amkan-is. Celeste yuɣal yeqqim gar lɣaci. Ayen akk yeqqim ccreɛ, yeqqim dinna, iṭṭinez aqerruy-is ar zdat cwiya, isers iɣallen-is ɣef tgucrar-is. Tacacit gar ifassen-is, yettḥessis i wacu akk d-ttmeslayen medden. Umbeɛd tekcem-d Marie. Xas telsa-d ačapun, mazal-itt tecbeḥ aṭas. D acu kan nekkini ḥemmleɣ-tt kter mi ara tesraḥ i ucebbub-is. Tettban-d tetqelleq. Imiren kan steqsan-tt si melmi i yi-tessen. Tenna-yasen-d si lweqt-nni i texdem ɣur-neɣ. Berzidan yebɣa ad iẓer d acu i yellan gar-aneɣ. Tenna-yas nettemselḥay. Deg yiwen usteqsi nniḍen, tenna-yas-d belli d tidet, niqal ad nezweǧ. Lprokirur yettnadi di lekwaɣeḍ-is, dɣa yesteqsa-tt s lemɣawla si melmi i nella akkenni. Tefka-yas-d ass-nni swaswa. Lprokirur yenna-d imiren belli ma yella ur yeɛriq ara, ass n temlilit-nneɣ tamezwarut, d azekka-nni n lǧanaza n yemma. Sin ɣer-s, yenna-d yeẓra belli ayen iḍerrun gar urgaz akked tmeṭṭut mačči d ccɣel f ayed ara testeqsiḍ zdat medden. Yenna-d belli yefhem Marie ma yella tettsetḥi s usteqsi-agi i d-leḥḥun. D acu kan d lwajeb-is ad inadi ɣef tidet. Isuter-as i Marie ad as-d-teḥku ayen yeḍran ass-nni. Marie tegguma ad tehder. Lameɛna iḥettem-itt lprokirur. Tebda ameslay ɣef uɛumu-nneɣ, ɣef tuffɣa-nneɣ ɣer ssinima, ɣef tuɣalin s axxam-iw. Lprokirur yenna-d belli inuda les programmes n ssinima n wass-nni. Yenna-d belli d Marie s yiman-is ara d-yinin isem n lfilm i d-iɛeddan ass-nni. Mebla iḥulfan, tenna-d belli d lfilm n Fernandel. Tres-d tsusmi merra deg uxxam n ccreɛ mi tfuk awal-is. Yekker-d imiren lprokirur. S yiwet n taɣect yeččuren d iḥulfan, aḍad-is iwehha-t-id ɣur-i. Yenna-d s leɛqel, s wawalen iferẓen: Messieurs les jurés, azekka-nni kan n lmut n yemma-s, argaz-agi zdat-wen iruḥ ad iɛum, yexdem tamdakkelt, iruḥ ar ssinima ad inzeh i lfilm iseḍsayen. Ur tesɛiḍ d acu ara d-rnuɣ nnig wannect-agi. Yeqqim, teɣli-d daɣen tsusmi deg uxxam n ccreɛ. Tallit akka, teṭṭerḍeq Marie d imeṭṭawen. Tenna-yas belli mačči akka i teḍra, u yella wayen nniḍen. Dagi ad tt-ttḥettimen ad d-tini ayen ur tumin ara. Tenna-d belli nettat tessen-iyi akken ilha. Tenna-d ur tufiḍ d acu xedmeɣ n diri. Imir-nni Berzidan iwehha-yas i l'huissier bac ad tt-yawi. Sin ɣer-s ikemmel ccreɛ. Tura d nnuba-s n Masson ad yehder. Tzemreḍ ad d-tiniḍ belli medden merra ur smeḥsen ara i Masson mi d-yenna belli nekkini d argaz lɛali. Yenna-d: "Wa k-d-rnuɣ tayeḍ, d bu tissas." Mi d-teḥḍer nnuba n Salamano, netta ur sellen ara yakk mi akken i d-immekta belli nekkini ḥnineɣ s aqjun-is. Ma d asteqsi-nni i s-d-fkan ɣef yemma akked nekkini, yenna-yasen-d belli ur tesɛiḍ d acu i yi-d-iqqimen ad s-t-iniɣ i yemma. Wa f annect-agi i tt-skecmeɣ s axxam n yemɣaren. Yenna-d Salamano: "Ilaq medden ad fehmen, ilaq medden ad fehmen." D acu kan, ulac dinna wi d-ibanen yefhem. Sin ɣer-s wwin-t. Umbeɛd tewweḍ-d nnuba n Raymond, i yellan d anagi aneggaru. Iwehha-d Raymond ɣur-i s ufus-is, dɣa yenna-d imiren belli nekkini lliɣ innocent. Dɣa yesmekta-yas-d Berzidan belli ur ssutren ara ad d-yefk ṛṛay-is. Bɣan kan ad d-yini d acu i yeḍran. Isuter deg-s ad yerǧu isteqsiyen i wakken ad d-yenṭeq. Steqsan-t d acu i yellan gar-as akked waɛrab-nni i yemmuten. Raymond yerra-yas belli aɛrab-nni ikerh-it seg wasmi i iwet weltma-s. Berzidan yenna-yas: "Monsieur Meursault, ixdem-as lḥaǧa i waɛrab-nni bac akka t-ikreh?" Raymond yenna-yas: "Ala, mi iruḥ Meursault ar la plage, ur igi ara akk di lmux-is ad ineɣ aɛrab-nni. Par hasard kan." Sin ɣer-s, isteqsa-t lprokirur amek ihi tabrat-nni seg wansi d-tebda twaɣit-agi d nekkini i tt-yuran. Raymond yerra-yas: "Par hasard kan." Lprokirur yenna-yas: "Par hasard-agi, aṭas n tfawtin i yettexdi di teqsiṭ-agi iqersen arkuli." Yebɣa ad iẓer ma yella diɣen par hasard ur t-ḥbiseɣ ara asmi akken i iwet tameddakelt-is. Ma yella daɣen par hasard kan mi ddiɣ d anagi ɣer lkumisarya, ma yella daɣen par hasard kan mi cehdeɣ s ẓẓur belli tameddakelt-is texdeɛ-it. Umbeɛd isteqsa Raymond amek yettṣewwir idrimen-is. Raymond yerra-yas: "Xeddmeɣ di lmexzen." Lprokirur yenna-yasen i les jurés belli anagi-agi yeskiddib. Axeddim-is n ṣṣeḥ d amɛellem n les prostituées. Ma d nekkini ttekkaɣ di ccɣel-is. Yenna-d belli nekkini yeqqur wul-iw, belli xeddmeɣ ḥaca di lbaṭel. Raymond yebɣa ad d-yerr awal i yiman-is. Abugaṭu-inu yegzem-as awal, yekker-d, yenna-yas: "Objection! Objection!" D acu kan, susment i wakken ad d-yekfu lprokirur lehdur-is. Wagi yenna-d: "Ur yi-d-mazal ara aṭas, tura ad kfuɣ. Wagi tura d ameddakel-ik neɣ ala?" Raymond yerra-yas-d: "Ih, ih, d ameddakel-iw." Lprokirur yesteqsa-yi-d ula d nekkini imi la ḥesbeɣ Raymond d ameddakel-iw. Muqleɣ ɣer Raymond, ufiɣ-t yečča-yi s wallen. Rriɣ-as: "Ih." Lprokirur yezzi imiren ar les jurys, dɣa yenna-yasen: "Argaz-agi ixedmen leḥram azekka-nni n lmut n yemma-s, yenɣa tamgerḍt mebla ssebba i wakken ad ifru yiwet n temsalt i yeɛnan tameṭṭut i yeffɣen i ubrid." Dɣa yuɣal yeqqim. Abugaṭu-inu yuki-d ujniw-is. Yerfed ifassen-is s igenni, isuɣ s wurfan: "D acu-t uxeṣṣar-agi? Tura argaz-agi txedmem-as aprusi xaṭer yenṭel yemma-s neɣ xaṭer yenɣa tamgerḍt?" Lɣaci-nni i yettnezzihen ṭṭerḍqen d taḍsa. Lprokirur yekker-d daɣen, iseggem aqendur-is, umbeɛd yenna-d belli snat temsal-agi cuddent mliḥ mliḥ. Yenna-yas: "Anɛam, mmi, nekkini sḍelmeɣ argaz-agi ur Rebbi kbir, xaṭer yenṭel yemma-s s wul yeqquren am uẓru." Awal-agi iḥuza mliḥ lɣaci-nni i yettnezzihen. Ihuz ubugaṭu-inu tuyat-is, yesfeḍ tidi seg unyir-is. Yettban-d yuyes. Imir-nni fehmeɣ belli aprusi-inu yella di yir liḥala. Tekfa temlilit n wass-nni. Mi d-ffɣeɣ seg uxxam n ccṛeɛ i wakken ad rekbeɣ di tkeṛṛust, ḥulfaɣ deg yiwet n tegnit tamecṭuḥt rriḥa akked tafat n tmeddit unebdu. Si ṭṭlam n ṭumubil deg wayeg lliɣ, di tesraft n ɛeggu i yi-ṭṭfen, ɛeqleɣ yiwen yiwen akk leṣwat n temdint i ḥemmleɣ. Ttsuɣun warrac iznuzuyen iǧernanen. Ad d-ittsuḍu yiwen ubeḥri d afessas d aẓidan. Ifrax ttferfiren nnig iberdan. Ttberriḥen widak iznuzuyen les sandwichs, lṭramway izehher nnig-nneɣ. Zik-nni uqbel ad kecmeɣ lḥebs, d lweqt-agi n tmeddit swaswa ideg i ttafeɣ iman-iw. Ass-agi, ar sslul-iw n lḥebs ara yuɣaleɣ. Ayen yi-ttraǧun imiren, d yir taguni mebla tirga, am iḍ-agi, am wuḍan wiyaḍ. D ayen issedhuyen mi ara tesleḍ i wiyaḍ heddren fell-ak, xas ma yella deg uxxam n ccṛeɛ. Lprokirur akked ubugaṭu-inu aṭas i heddren fell-i. Ayen heddren fell-i yugar ayen heddren ɣef tecmat i xedmeɣ. Abugaṭu-inu yetterfad ifassen-is s igenni, yettplidi coupable, d acu kan yettak tisebbiwin. Lprokirur yettwehhi s ifassen-is, ula d netta yeqqar belli nekkini lliɣ coupable, d acu kan mebla tisebbiwin. Tella yiwet n tɣawsa ur yi-neɛǧib ara, ur fhimeɣ ara mliḥ mliḥ amek akken tga. Acḥal n tikkal i yi-d-yusa lebɣi ad d-skecmeɣ iman-iw di lehdur. D acu kan abugaṭu-inu yezga yeqqar-iyi-d: "Xas susem, akken ay axir-ak." Ad s-tiniḍ tamsalt-agi tetteddu akka mebla yis-i. Kullec ileḥḥu mebla ma skecmeɣ-d iman-iw. Ttalaɛben s ixef-iw mebla ma fkan azal i wayen ttxemmimeɣ nekkini. Seg umecwar ar wayeḍ, beqquɣ ad gezmeɣ awal i medden irkulli i wakken ad sen-iniɣ: "Ayhuh! Yak d nekkini i d l'accusé, axaṭer sɛiɣ yiwet lḥaǧa neɣ snat ad tent-id-iniɣ." D acu kan, uɣaleɣ ur claɛeɣ ara. Kkseɣ aɣilif-agi si lbal-iw. Amedya, lehdur i d-ittawi lprokirur, amecwar kan ad ɛyuɣ deg-sen. Ḥaca kra imeslayen seg-s, neɣ kra n les gestes i ixeddem s ifassen-is i yi-ɛeǧben cwiya neɣ i yi-swehmen. Ma yella dɣa fehmeɣ-d akken ilaq, lprokirur yettɛaraḍ ad isbeggen belli nekkini heggaɣ-as uqbel i tmenɣiwt-nni. Akken i d-yeqqar s yiman-is: "Ay atmaten, ad sbeggneɣ annect-agi s snat leǧwahi. Tamezwarut, si lǧiha n tafat, tafat n ttbut ara wen-d-fkeɣ. Tis snat, si ṭṭlam, ṭṭlam izedɣen wul-is aseṭṭaf." Iɛawed akk ayen yeḍran seg wasmi temmut yemma. Ismektay-asen-d belli yeqqur wul-iw, belli ur ẓriɣ ara acḥal i tesɛa yemma di leɛmer-is, belli ɛumeɣ azekka-nni n lǧanaza nekk akked yiwet n tmeṭṭut, ruḥeɣ ɣer ssinima yid-s. Yerna mi tekfa la soirée, wwiɣ-tt s axxam-iw. Aṭas i qqimeɣ i wakken ad fehmeɣ d anta i d-yelha mi d-yeqqar daymen la maîtresse-ines. Xaṭer ar ɣur-i, nettat d Marie. Ur tt-ḥsibeɣ ara d la maîtresse-inu. Sin ɣer-s yuɣal-d ar teqsiṭ n Raymond. Ufiɣ belli tamuɣli-s deg wayen yeḍran ur txuṣṣ ara. Ayen i d-yeqqar d tidet. D nekk i yuran tabrat-nni i semsawen gar-asen, i wakken ad s-rreɣ tameddakelt-is i yir argaz. Di la plage, d nekkini i yettḥewwisen fell-asent akked waɛrab-nni. Umbeɛd mi yekfa umennuɣ, Raymond yejreḥ. Dɣa d nekkini i s-isutren tameẓyant-is. Uɣaleɣ-d weḥd-i i wakken ad tt-sxedmeɣ. Nɣiɣ aɛrab-nni akken i tt-nwiɣ si tazwara. I wakken ad tebteɣ iman-iw belli yemmut, rniɣ-as rebɛa terṣasin. S leɛqel, s lemḥadra, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli iban tettwahegga temsalt-agi di lmux-iw. Yenna-d le procureur: "Twalam tura ay atmaten? Aql-i ḥkiɣ-awen-d akken iwata tadyant yewwin argaz-agi ad ineɣ tamgerṭ s lebɣi-s, s wallaɣ-is, mebla leḥmeq. Ad wekkdeɣ mliḥ ɣef annect-agi. Imi tagi mačči d timenɣiwt am tiyaḍ, am win umi iruḥ leɛqel. Xaṭer win yenɣan s leḥmeq, mačči am win yenɣan mi yella di leɛqel-is. Argaz-agi, ay atmaten, d argaz iḥercen aṭas. Twalam-t-id, tesmeḥsem-as-d, neɣ ala? Yessen ad d-yerr awal, yessen ad ixemmem, ad imeyyez. Ur nezmir ara ad d-nini belli d yiwen ixeddmen mebla ttexmam. Mačči d lḥemmeq." Nekkini lliɣ selleɣ i lehdur-nni. Fehmeɣ belli ḥesben-iyi d uḥric. D acu kan, ur fhimeɣ ara ayɣer tiḥerci ar medden wiyaḍ ḥesben-tt d ayen ilhan, imi d nekkini ad tt-ttwalin d ayen n diri. D ayagi i yesluɣen lxaṭer. Seg imir-nni ur smeḥseɣ ara i lehdur n le procureur, armi d-yenna: "Ula d ndama ur yendim ara. Ar tura, segmi yebda uprocès-ines, ur d-iban ara ula d yiwet tikkelt yettlumu iman-is seg ubaxix yexdem." Imir-nni dɣa, yezzi-d ɣur-i. Ipwanti aḍad-is ɣur-i, yettkemmil tiyita deg-i. S tidet, le procureur ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli ur yesɛi ara lḥeqq. D tidet, ur ndimeɣ ara aṭas deg wayen xedmeɣ. D acu kan, ur fhimeɣ ara acḥal-agi iceḥḥen fell-i. Lukan ufiɣ ad ɛerḍeɣ ad sfehmeɣ s leɛqel belli nekkini jamais ttandameɣ ma xedmeɣ lḥaǧa. Nekkini ttarraɣ ddehn-iw kan s ayen yettraǧun ar zdat. Ur ttmuquleɣ ara ar deffir ar wayen iɛeddan. Lameɛna, di liḥala n wayeg lliɣ tura, ur zmireɣ ara ad hedreɣ i yiwen ɣef ayagi. Ur sɛiɣ ara lḥeqq ad sbeggneɣ iman-iw ḥnineɣ, ad sbeggneɣ belli nekkini sɛiɣ iḥulfan, am nekkini am medden. Dɣa kemmleɣ ttaɛraḍeɣ ad smeḥseɣ i wayen i d-yeqqar le procureur imi yebda yettmeslay ɣef terwiḥt-iw. Le procureur yeqqar-as belli imuqel ar terwiḥt-iw, ur yufi deg-s acemma, ay atmaten. Yeqqar-as belli nekkini ur sɛiɣ ara tarwiḥt. Ur telli deg-i ula d rriḥa n wemdan. Ikemmel awal-is, yenna-yas: "D tidet, tagi mačči d taɣawsa ɣef acu nezmer ad t-nlum. Mačči d la faute-is, d ayen ur yezmir ara ad ibeddel deg yiman-is. Nezmer kan ad d-nini belli iɣaḍ-aneɣ imi ur yesɛi ara tarwiḥt. Lameɛna, di ccreɛ, ur yettili ara ssmaḥ, ladɣa deg umdan yesɛan ul yeqquren am urgaz-agi." Dɣa imiren yewwi-d daɣen ameslay ɣef amek akken i s-xedmeɣ i yemma. Iɛawed-d daɣen i wayen akken i d-yenna ussan iɛeddan. D acu kan, tikkelt-agi, yesseɣzef deg wawal-is kter mi akken i d-imeslay ɣef tmenɣiwt. Yesṭuqqet awal armi dayen ur zmireɣ ara ad s-fkeɣ tameẓẓuɣt. Uɣaleɣ ur ttḥulfuɣ i wacemma, ḥaca i uzɣal n ṣṣbeḥ-nni. Le procureur ikemmel lehdur armi yeḥbes. Amecwar akka yessusem, syin umbeɛd ikemmel awal-is s yiwet n taɣect lqayen yeččuren d leḥrara. Yenna-yas: "Deg uxxam-agi n ccreɛ, ay atmaten, azekka ad s-tḥekmem i urgaz-agi ɣef yiwen ubaxix d ameqqran. Timenɣiwt n ubabat, i d-yeǧǧan warraw-is d igujilen." Le procureur issaram les juges ad ḥekmen fell-i mebla ṛṛeḥma. Ar ɣur-s medden akk ɣunfan-iyi mliḥ. Ur ikukra ara ad d-yini belli karuh i yesɛa i tmenɣiwt-nni, iɣleb-itt aṭas karuh i yesɛa i tasa-iw yeqquren. Yenna-d: "Akken teẓram, aprusi ara iḍefren wagi, d win yeɛnan argaz-nni i yenɣan baba-s. Xas Monsieur Meursault ur yenɣi ara yemma-s s ufus-is, nezmer ad d-nini belli yenɣa-tt s wul-is." Ikemmel awal-is s yiwet n taɣect ɛlayen, yenna-yas: "Tḥeqqeɣ belli ad tafem tikti-inu ur tzad ara mliḥ. Nekk ar ɣur-i, ayen yexdem Monsieur Meursault i yemma-s, kifkif akked wagi yenɣan baba-s." Dɣa, yeddem-d lprukurar aṭercun, yesfeḍ udem-is yettquduren d tidi. Taggara yenna-d belli lwajeb-is iwɛer, d acu kan ilaq fell-as ad t-yexdem akken iwata. Yenna-d belli nekkini ur sɛiɣ ara lḥeqq ad zedɣeɣ deg yiwet n tmetti umi ur ssineɣ ara leqwanen. Akken daɣen, ur ilaq ara ad ssarmeɣ ṛṛeḥma seg ulawen n les jurys, imi nekkini s yiman-iw ur sɛiɣ ara tasa. Yenna-yas: "Nekkini, ass-agi ad awen-ssutreɣ tamgerḍt n wergaz-agi, yerna mebla ma lumaɣ iman-iw ula d dqiqa. Mačči aṭas tikkal di la carrière-inu i ssutreɣ tamgerḍt. D acu kan, werǧin ḥulfaɣ am ass-agi s lwajeb-agi ẓẓayen. Ay d-isawal wul-iw s yiwen n lǧehd ameqqran. Ay d-yeqqar belli lweḥc-agi i yellan zdat-wen yuklal ad s-neḥkem s lmut." Mi yuɣal lprukurar yeqqim, ters-d tsusmi ddeqs n lweqt. Nekkini itezzi leɛqel-iw xaṭer yenɣa-yi uɣamac, yerna wehmeɣ d ayen kan. Berzidan isegguḥu cwiya, isteqsa-yi-d ma yella kra i sɛiɣ ad t-id-rnuɣ. Kkreɣ-d seg umkan-iw, nniɣ-as akka kan belli ur rriɣ ara yakk di lbal-iw ad nɣeɣ aɛrab-nni. Berzidan yenna-d belli annect-agi ad yeqqim d ṛṛay kan, yerna ar tura ur yefhim ara d acu yewwin ad nɣeɣ tamgerḍt. Wa ad yefreḥ lukan, uqbel ad yehder ubugaṭu-inu, ad as-d-sfehmeɣ nekk s yiman-iw ssebbat i yi-yewwin ad nɣeɣ. Nniɣ-as s lemɣawla, s usqewqiw akked imeslayen iɛewjen akk, belli ssebba d iṭij. Ṭṭerḍqen medden d taḍsa deg uxxam n ccṛeɛ. Abugaṭu-inu ihuzz tuyat-is. Akka cwiya fkan-as ameslay. D acu kan yenna-d belli ifat lḥal cwiya, imi laqent-as aṭas waya. Ɣef annect-agi yessuter ad ireporti ccṛeɛ ar umbeɛd lefṭur. Qeblen les juges. Tameddit-nni, deg uzal, les ventilateurs n trisiti mazal sbuḥruyen deg uxxam n ccṛeɛ. Ula d isbuḥruyen ufus n les jurys ttembiwlen yakk seg yiwet lǧiha ar tayeḍ. Abugaṭu-inu yettekṭir awal. Ad s-tiniḍ jamais ad kfun lehdur-is. Yiwen akken n umecwar, sliɣ-as mi akken i s-yenna: "Ih, d tidet, nekkini nɣiɣ tamgerḍt." Syenna ikemmel asexdem n wawal "nekkini" mkul mi ara yehder fell-i. Wehmeɣ ayɣer. Ḍewreɣ imiren ar yiwen ujadarmi, steqsaɣ-t ɛeyyen. Yenna-yi-d: "Susem." Tallit akka yenna-yi-d: "D lɛefsa, sexdamen-tt akk ibugaṭuten." Nekk ḥulfaɣ am akken yebɣa ad yi-yessufeɣ si temsalt-iw. Ayyer amzun ur tteggzistiɣ ara, am akken yebɣa ad yuɣal deg umkan-iw. Imir-nni ḥulfaɣ iman-iw beɛdeɣ mliḥ ɣef uxxam-agi n ccṛeɛ, yerna abugaṭu-inu ay d-ittban yeqqers irkelli. Imeslay-d ula d netta ɣef terwiḥt-iw. D acu kan iban-iyi-d ixuṣ aṭas leḥṛaṛa. Ur yeḥdiṛ ara yakk akken yehdeṛ lprukurar. Yenna-d: "Ula d nekkini rriɣ ddehn-iw ar terwiḥt-is. D acu kan, nekkini ufiɣ deg-s ayen nniḍen." Yufa-d belli nekkini d argaz n lɛali. D axeddam ɣef iman-iw, ḥemmlen-iyi akk medden. Yerna d win yettḥulfun i leḥzen n wiyaḍ. Ar ɣur-s nekkini d aqcic igerrzen, irefden yemma-s ayen akk umi yezmer n lweqt. Di taggara, nekk d win yessarmen belli axxam n yimɣaren ad as-d-yawi ṛṛaḥa d usteɛfu i temɣart-nni n yemma kter n wayen i zemreɣ ad s-d-awiɣ nekkini s iman-iw. Abugaṭu-inu yenna-yas: "Wehmeɣ ay atmaten, imi llan wannect-agi akk n lehdur ɣef uxxam-agi n yimɣaren. U ma yella ilaq ad d-nesbeggen lfayda akked lqima n yixxamen-agi, labud ad d-nini belli d ddewla s yiman-is i yettṣerrifen acḥal n yidrimen fell-asen." D acu kan ur d-yudir ara yakk lǧanaza n yemma. Dɣa ḥulfaɣ am akken ixuṣ wannect-agi di lehdur-is. Lameɛna si sswayeɛ n usṭuqqut n wawal umi sliɣ ussan-agi mebla lebɣi-w, ibeɛda si lhedra ɣef terwiḥt-iw, yuɣal ittezzi leɛqel-iw. Ur cfiɣ acemma seg wayen yeḍran umbeɛd. Ḥaca belli sdeffir n lehdur n ubugaṭu-inu, sliɣ i uberraḥ n win iznuzuyen la crème di berra. Uɣalent-iyi-d ccfawat n tudert-iw n zik, deg wanda ufiɣ zzhu d lferḥ. Rrwayeḥ n unebdu, lḥuma-nni ɛzizen, igenni n tmeddit, taḍsa akked tqendyar n Marie. Ayen xeddmeɣ tura deg umḍiq-agi ur yesɛi ara yakk lmeɛna. Dɣa ḥareɣ mliḥ i wakken ad yekfu kullec. Syin akkin ad uɣaleɣ ɣer texxamt-iw di lḥebs anda ara afeɣ taguni. Xas iruḥ leɛqel-iw, sliɣ i ubugaṭu-inu mi isuɣ meqbel ad ikfu. Yenna-yas belli les jurys ur ilaq ara ad s-ḥekmen lmut i yiwen uxeddam zeddigen umi yeffeɣ leɛqel dqiqa kan. Umbeɛd isuter-asen ad gren tamawt s asufri i ttṣufriɣ déjà, xaṭer nɣiɣ iman-iw s nndama akked ulummu. Les juges ḥebsen timlilit, abugaṭu-inu yuɣal yeqqim. Udem-is iban-d yeɛya. Imdukal-is ruḥen-d ɣur-s i wakken ad s-xedmen labas. Sliɣ-as qqaren: "D ayen igerrzen mliḥ a gma." Yiwen deg-sen yenna-yi-d: "Akka neɣ ala?" Huzzeɣ aqerruy-iw am win iwufqen. D acu kan, mačči seg wul-iw, imi nekkini lliɣ ɛyiɣ aṭas. Tewweḍ-d tmeddit. Yuɣal yenqes uɣamac. Di kra-nni n leṣwat i yi-d-ittawḍen si berra, ɛeqleɣ talwaɣ n tmeddit. Neqqim yakk dinna ad nettraǧu. Araǧu ḥaca nekkini i yeɛna. Muqleɣ akka d wakka, sneqdeɣ ayen akk yellan deg uxxam n ccreɛ. Kullec am ass amezwaru, ulac d acu ibeddlen. Mlaleɣ-d tamuɣli n ujurnalist-nni ameẓyan akked teqeddact-nni i yi-d-ixeẓren ass-nni amezwaru. Annect-agi ismektay-d belli ur nudaɣ ara ad waliɣ udem n Marie ayen akk iṭṭef ccreɛ. Mačči d tatut i tt-ttuɣ, d acu kan lliɣ ceɣleɣ mliḥ. Walaɣ-tt teqqim gar Raymond akked Céleste. Twehha-d ɣur-i am tin i d-iqqaren: "Dayen, tekfa temsalt-ik." Walaɣ udem-is tecmumeḥ, d acu kan iban tetqelleq cwiya. Ḥulfaɣ i wul-iw am akken yemmut, ur ufiɣ ara amek ad s-rreɣ acmumeḥ i Marie. Tallit akka, uɣalen-d les juges. Ɣran-d s lemɣawla kra isteqsiyen i les jurys. Sliɣ i yimeslayen-agi: coupable de meurtre, préméditation, circonstances atténuantes. Sin ɣer-s ffɣen les jurys. Ma d nekkini, wwin-iyi ɣer texxamt-nni tamecṭuḥt anda rǧiɣ déjà. Iruḥ-d ɣur-i ubugaṭu-inu. Yella yeḥdaqer cwiya. Imeslay-d yid-i am umeddakel, s yiwet leḥnana werǧin isexdem uqbel. Yenna-yi-d belli kullec iteddu akken ilaq, u ad ffɣeɣ s kra iseggasen kan n lḥebs. Steqsaɣ-t ma yella nezmer ad nerreẓ ccreɛ, ma yella ur yeffiɣ ara fell-i wayen ḥekmen fell-i. Isefhem-iyi-d belli ur nettruẓu ara ccreɛ akkagi kan. Iban-iyi-d wannect-agi d ṣṣeḥ. Qebleɣ d acu i d-yenna. Mi ara tmuqleḍ tamsalt s leɛqel, ad d-tafeḍ belli wagi d ayen iwulmen. Abugaṭu-inu yenna-yi-d: "Akken yebɣu yili lḥal, ttekleɣ aṭas belli leḥkem-inek ad yeffeɣ yelha." Aṭas i nerǧa, azal n 45 dqayeq. Di taggara teṭṭenṭen-d tnaqust. Uqbel ad iffeɣ si texxamt, abugaṭu-inu yenna-yi-d: "Arǧu dagi tura, ad k-id-skecmen mi ara d-yaweḍ lawan n leqraya n leḥkem." Akka cwiya, wwin-iyi ijadarmiyen ar ltribunal. Deg kulwar, sliɣ i tewwura ttaldayent ttaɣlaqent. Sliɣ i lɣaci ttazzalen di skali. Umbeɛd sliɣ i yiwet taɣect iheddren di ltribunal. Mi teṭṭenṭen tnaqust, teldi-d tewwurt n texxamt. Tewweḍ-d ɣur-i tsusmi n ltribunal. Ḥulfaɣ i yiwen uḥulfu rẓagen, makken walaɣ ajurnalist-nni ameẓyan yebra i wallen-is. Ur muqleɣ ara s amkan-nni anda teqqim Marie. Ur sɛiɣ ara lweqt i wakken ad tt-id-afeɣ, axaṭer yenna-yi-d berzidan n ccreɛ belli aqerruy-iw ad yettwakkes zdat medden di la place publique, s yisem n ugdud afransis, au nom du peuple français. Iban-iyi-d imiren belli fehmeɣ aḥulfu-nni i d-ttwaliɣ deg wudmawen n widak iḥeḍren. Ar ɣur-i iban-iyi-d amzun d leḥdaqa, ahat xaṭer ɣaḍeɣ-ten. Ijadarmiyen uɣalen ḥninit yid-i. Abugaṭu isers-d afus-is ɣef ufus-iw. Ur tufiḍ ɣef acu ttxemmimeɣ. Berzidan isteqsa-yi-d ma yella kra bɣiɣ ad t-id-rnuɣ. Xemmeɣ ciṭuḥ, nniɣ-as: "Ala." Dɣa wwin-iyi imiren. D tikkelt tis tlata i ugiɣ ad d-yekcem ɣur-i umrabeḍ amasiḥi n lḥebs. Ur sɛiɣ d acu ara s-iniɣ, yerna ur bɣiɣ ara yakk ad hedṛeɣ. Ayen i yi-iceɣben tura akka d tarewla. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma tella tewwurt n tuffɣa neɣ ala. Beddlen-iyi cellule. Di tagi ideg lliɣ tura, makken ara ẓẓleɣ, zemreɣ ad waliɣ igenni si lgaryaj n ṭṭaq. Ass kamel d netta kan i ttwaliɣ. Sɛeddayeɣ akk ussan-iw deg unezzeh ar udem-is. Deg-s ttwaliɣ tafrara n ṣṣbeḥ akked lɣiba n yiṭij, i d-yettawin ass akked yiḍ. Ṭul n wass ẓẓleɣ ɣef umeṭreḥ, ifassen-iw sdeffir uqerru, d araǧu kan i ttraǧuɣ. Ur ẓriɣ ara acḥal n tikkal i steqsaɣ iman-iw ma yella wasmi ameḥbus umi ḥekmen s lmut isaweḍ ad yerwel si lḥebs ur d-ufin ara later-is. Dɣa sḍelmeɣ imiren iman-iw imi ur rriɣ ara ddehn-iw s annect-agi uqbel ad kecmeɣ ɣer lḥebs. Ilaq amdan ad yerr ddehn-is ar temsal am tigi. Ulac wi yeẓran d acu ara yeḍrun ar zdat. Am nekk am wiyaḍ, yufa-d lḥal ɣriɣ d acu i d-ttarun deg iǧernanen ɣef annect-agi. D acu kan, tḥeqqeɣ belli llant tektabin i yeɛnan annect-agi. Ma d nekkini, leɛmer ur rriɣ di lbal-iw ad tent-ɣreɣ. Ahat lukan nudaɣ deg-sent, ad d-afeɣ tidyanin n trewla. Xersum ad ẓreɣ belli tella yiwet tikkelt anda zzher, xersum d yiwet tikkelt, iɛawen ameḥbus ad yerwel, ad imneɛ i lfinga. Xersum yiwet tikkelt. Ma yella ufiɣ yiwet tedyant kan, ay d-tefk asirem. Xaṭer ul-iw d netta ara ikemmlen ayen i d-yeggran. Nekkni s widak umi ḥekmen s lmut, iǧernanen zgan heddren-d ɣef ṭṭlaba i ɣ-tettalas tmetti. Ar ɣur-sen, ilaq ad tt-nxelleṣ. D acu kan, annect-agi mačči d lehdur yettmeslayen i wul. Ayen yesɛan azal deg wul-iw, d asirem n trewla, d aneggez ar tlelli, d tazzla ar berra. Ma temmut maḍi, ay ḥazen s terṣast, ma yili ad ttazzaleɣ deg walbeɛḍ iberdan. Meqqar ad menɛeɣ si lfinga. D acu kan, mi ara muqleɣ liḥala-agi deg wayeg lliɣ, ufiɣ belli ula d asirem-agi d lmuḥal ad yeḍru. Kullec yettwakkes-iyi. Ula aniɣer tarewla. D layas kan i yi-d-iqqimen. Akken bɣuɣ ɛerḍeɣ ad xemmeɣ ɣef temsalt-agi-inu, ur ssawḍeɣ ara ad qebleɣ tidet-agi iseqraḥen. Ur ssawḍeɣ ara ad qebleɣ leḥkem n lmut. Ccṛeɛ-nni ur yesɛi ara akk lmeɛna. Fkan-iyi-d leḥkem ɣef 8 n deg yiḍ, mačči ɣef 5. Ḥekmen-iyi s lmut, mačči s wayen nniḍen. Wigad iḥekmen fell-i d lɛibad menwala. Ttbeddilen iceṭṭiḍen, tetten, tessen, ttbeccicen, ttqaqaḥen. Am nitni am medden. Yerna ḥekmen-iyi s lmut s isem n ugdud afransis, au nom du peuple français. D acu-t ugdud afransis ɛni? Ayɣer mačči s isem n ugdud almani, n ugdud acinwat? Seg wannect-agi akk, icba-yi-d Ṛebbi am akken leḥkem-agi ur yesɛi ara akk lmeɛna. Lameɛna, terra-yi tmara ad qebleɣ ayen ḥekmen fell-i. Lmut s lfinga. Mmektaɣ-d imiren yiwet teqsiṭ i d-teḥka yemma ɣef baba. Baba, kkreɣ-d mebla yis, di leɛmer-iw ur t-walaɣ. Teḥka-yi-d yemma belli yiwwas, iruḥ baba ad iẓer timenɣiwt n yiwen umeḥbus umi ḥekmen s lfinga. Iḥuss iman-is yehlek mi s-d-tusa kan tikti ad yeḥḍer i tukksa uqerru. Mi d-yuɣal s axxam, ad d-ittarra almi d tameddit. Zik-nni, mi akken i yi-d-tḥekku yemma ɣef annect-agi, ttɣanfuɣ baba cwiya. Tura fehmeɣ-t. Annect-agi yuɣal-iyi d ayen ibanen am iṭij. Wehmeɣ amek ur faqeɣ ara belli ulac lḥaǧa di ddunit isewhamen am leḥkem n lmut. Lukan zemreɣ ad ffɣeɣ si lḥebs-agi, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ yakk tukksiwin n uqerru. Waqila ɣelḍeɣ mi d-nniɣ akka. Mi ara ttxemmimeɣ lukan zeɛma ad d-afeɣ iman-iw yiwwas zdat lfinga, gar lɣaci, iwakken ad nezheɣ i tukksa uqerru, annect-agi yettak-d i wul-iw yiwen akken n lferḥ rẓagen. Rẓagen xaṭer ẓriɣ annect-agi d lmuḥal ad iḍru. Xaṭer d nekkini umi ara kksen aqerru. Mkul mi ara yi-d-tehḍer tikti am tagi, tettaṭṭaf-iyi tawla tasemmaḍt, almi tteffreɣ iman-iw deg wusu ddaw tferṣadit, ttergigin igumas-iw mebla lebɣi-w. D acu kan, ulac wi izemren ad yili daymen di leɛqel-is. Par exemple, uɣaleɣ snulfuyeɣ-d kan akka deg uqerruy-iw des projets de loi. Beqquɣ ad beddleɣ akk leqwanen i yeɛnan leḥkem n lmut. Ufiɣ-d belli ilaq-as xersum ciṭuḥ usirem i win umi ḥekmen s lmut. Seg walef imeḥbas umi ḥekmen s lmut, ilaq xersum yiwen deg-sen ad imenneɛ. Lukan ad nexdem ayagi, ad seggment aṭas n tɣawsiwin. Nniɣ-as ilaq ad d-nesnulfu ssem ineqqen imeḥbas 9 tikkal ɣef 10. Ma d ameḥbus, ilaq ad iẓer belli yesɛa yiwet tegnit ɣef 10 ad imenneɛ. D wagi i d ccerṭ, ilaq ad iẓer. Rriɣ daɣen leḥsab-iw ar temsalt n lfinga. Mi ara nwali timsal s leɛqel, ttafeɣ belli timenɣiwt s lfinga d lbaṭel ameqqran, xaṭer ulac deg-s asirem ameḥbus ad imenneɛ, ulac akk. Amdan ilaq-as xersum ciṭṭaḥ usirem. Tudert mebla asirem, d yiwen n lqerḥ, ḥedd ur yezmir ad t-iṣber. Lukan, ad s-nǧeɛl, yella yiwen umeḥbus, ur t-tenɣit ara lfinga s tyita tamezwarut. Ad salin daɣen lmus uksawen i wakken ad t-sseɣlin tikkelt tis snat ɣef temgerḍt n umeḥbus. Annect-agi d lbaṭel ameqqran. Xaṭer akkagi, ula d ameḥbus s iman-is isaram ad immet s tyita tamezwarut. Isaram ulac d acu ara ixeṣren di lfinga. Iḥettem-iyi lḥal ad d-rreɣ s lexbar belli tiktiwin-iw deg wayen yeɛnan timenɣiwt s lfinga ur ṣeḥḥant ara yakk. Tusa-yi-d yiwet n tikti, ur ẓriɣ ara d acu yi-wwin ad xemmemeɣ ɣur-s. Ɣileɣ belli ameḥbus, i wakken ad iruḥ ar lfinga, ilaq-as ad yali tiseddarin ara t-yawin ar yiwen udekkan. Waqila d ayen i ɣ-sḥefḍen di lakul ɣef la Révolution française i d-iskecmen tikti-agi s aqerruy-iw. D acu kan, yiwen n ṣṣbeḥ, mmektaɣ-d deg yiwet n tteswira deg iǧernanen i yeɛnan yiwen umeḥbus i yettwanɣan s lfinga. Tadyant tettwassen mliḥ imiren. Tesmektay-d belli lfinga mačči ɣef udekkan i tettrusu. Tettrusu ɣef lqaɛa taḥerfit. Lfinga tella mecṭuḥet yerna tedyaq. Mačči d ayen akk xemmeɣ deg wallaɣ-iw. Lfinga akked umeḥbus kifkif-iten di lqedd. Ad twehmeḍ amek ɛeṭṭleɣ almi d tura i wakken ad rreɣ ddehn-iw s annect-agi. S umata, medden ttzeggiden mliḥ di tɣawsiwin ur ssinen ara. Mi d-rriɣ s lexbar, fehmeɣ imiren belli timenɣiwt s lfinga mačči d ayen akk issewhamen. Lfinga sersen-tt di lqaɛa, ameḥbus ay ileḥḥu ɣur-s am akken ileḥḥu ad imager ameddakel-is. Lukan meqqar ad yali tiseddarin, ad ibedd akkagi nnig lɣaci i t-id-ittmuqulen akk seddaw-as, ad iḥuss iman-is yesɛa azal. Lameɛna ula d annect-agi ur t-id-iṣaḥ ara. Llant daɣen snat tɣawsiwin f ay ttxemmimeɣ aṭas: tafejrit akked truẓi n ccṛeɛ. Ugadeɣ tafrara n ṣṣbeḥ, xaṭer ẓriɣ di lawan-agi ara d-awḍen yiwwas ara yi-yawin. Ttɛaraḍeɣ mliḥ ur ttxemmimeɣ ara fell-asent. Tteẓẓleɣ deg wusu, ttmuquleɣ s igenni, ttaḥraṣeɣ iman-iw ur d-lhiɣ kan di tmuɣli ɣur-s. Ttfurṣiɣ iman-iw i wakken ad beddleɣ axemmem. Dɣa uɣaleɣ selleɣ i wul-iw ma yekkat. Ur zmireɣ ara ad skecmeɣ deg wallaɣ-iw belli tiyita-agi i yi-izedɣen seg wasmi d-luleɣ tezmer yiwwas ad teḥbes. Xas akken ɛerḍeɣ ad xemmeɣ xerṣum yiwet dqiqa amek ara yili uḥbas n wul-iw, ggummaɣ. Imi ur zmireɣ ara ad ḥebseɣ aḥebber ɣef tegnit deg wayeg ara yawin ar lfinga akked truẓi n ccṛeɛ, uɣaleɣ friɣ-tt deg yiman-iw. Nniɣ-as ad serrḥeɣ i lmux-iw ad ixemmem s ayen yebɣa. Sɛeddaɣ akk uḍan-iw deg uraǧu n tafrara n ṣṣbeḥ, imi ẓriɣ di lawan-agi ad d-awḍen ad yi-yawin ar lfinga. S umata, nekkini ur ḥmileɣ ara win ara yi-d-isduqqsen, neɣ win ara yi-d-isfeqɛen. Ma i tettraǧu lḥaǧa, ilaq ad iliɣ heggaɣ iman-iw. Ɣef annect-agi i ssawḍeɣ ur gganeɣ ara aḍan. Gganeɣ kan ciṭuḥ deg wass. Ṭul n yiḍ ttraǧuɣ kan tafat melmi ara d-tban deg yigenni. Ayen iweɛren fell-i aṭas, d lawan-nni n ṣṣbeḥ anda ttawin imeḥbas ar lfinga. Ma yenṣef yiḍ, ad bduɣ araǧu akked tɛessast. Timesliwt-iw tuɣal teǧhed mliḥ, ula d leṣwat imecṭaḥ maḍi selleɣ-asen. Zemreɣ ad d-iniɣ sɛiɣ zzher, xaṭer di lawan-nni werǧin sliɣ i lhafa. Yemma kul ass teqqar-d belli ulac wi yellan d ameɣbun kan. Akken yebɣu yili lḥal, ad tili lḥaǧa ara t-isferḥen di ddunit-is. Ufiɣ ayen akken i d-tenna yemma d tidet. Ladɣa mi akken ttwaliɣ si ṭṭaq n ssilul-iw ma d-icreq iṭij, wa d-yekker wass amaynut. Theddneɣ imi ur selleɣ ara i lḥess n tikli, xaṭer lukan ad s-sleɣ, din din ad iṭerḍeq wul-iw. Mkul mi ara sleɣ i lḥess deg ukulwaṛ, xas d amectiṭuḥ maḍi, ad ɣiwleɣ ad sentḍeɣ ameẓẓuɣ-iw ɣef tewwurt. Akka cwiya ad sleɣ i nnefs-iw, itteffeɣ-iyi leɛqel mi ara d-afeɣ iman-iw ttneggifaɣ am uqjun. Di taggara ad theddneɣ, u ad ferḥeɣ xaṭer mazal-iyi xerṣum 24 swayeɛ nniḍen i tudert-iw. Ass kamel ttxemmimeɣ ɣef truẓi n ccṛeɛ-inu. Xemmemeɣ ɣef kullec, ulac ula d yiwet lḥaǧa i ttuɣ. Ḥettbeɣ, ttɛawadeɣ leḥsab i tiktiwin-iw, ur zgileɣ acemma. Yal tikkelt ad zwireɣ s wayen ttwajabeɣ mliḥ. Qqareɣ-as ur qebblen ara taruẓi n ccṛeɛ. Qqareɣ-as, ihi, d lmut i yi-d-yeggran. Dɣa ttṣebbireɣ wul-iw, qqareɣ-as, lɛibad irkulli ad mmten, kul yiwen s nnuba-s. Ad zwireɣ kan wiyaḍ s aẓekka, d ayagi kan. Yerna medden akk ẓran belli tudert-agi ur teswi ara tifẓelt yerkan. Axir lukan ur d-nlul ara yakk. Deg wul-iw ẓriɣ belli lmut ar 30 neɣ 70, ulac deg-s lxilaf. Imi, akken yebɣu yili, medden wiyaḍ, ama d irgazen, ama d tilawin, ad idiren bla yes-i luluf iseggasen ar zdat. Lmut ad mmteɣ, ulac deg-s ccek. Ass-agi neɣ 20 iseggasen ar zdat. D acu kan, ayen i yi-iceɣben di tikti-agi, tettak-iyi-d asirem iseqraḥen ad rnuɣ 20 iseggasen di tudert. D asirem iseqraḥen, xaṭer ẓriɣ iwɛer ad d-teḍru. Cwi kan ufiɣ amek ara s-rreɣ aɣummu. Lukan ur ttmettateɣ ara deg wussan-agi i d-ileḥḥun, lukan d ṣṣeḥ ad rnuɣ 20 iseggasen, ar ɣur-i kif kif, xaṭer akken yebɣu yili, ad d-afeɣ iman-iw daɣen zdat lmut. Ihi fiḥel asirem. Imi lmut labud ad nemmet, amek akked melmi ur sɛin ara azal s waṭas. Ihi, xas d ayen iweɛṛen mliḥ mliḥ, ilaq-iyi ad qebleɣ ma yella ugin-iyi taruẓi n ccṛeɛ. Imiren, u ḥaca imiren kan i ttakeɣ i yiman-iw ttesriḥ, ma nezmer ad d-nini akka, i wakken ad yili umeyyez ɣef liḥala tis snat, tin anda ay isemḥen. Ayen i yi-iceɣben s waṭas, iwɛer-iyi ad sneqseɣ lferḥ-iw i iɛeddan tilas mi ara xemmeɣ ɣef wayagi. Ilaq-iyi ad lemdeɣ asenqes n lferḥ-agi. Ilaq-iyi ad t-rreɣ ɣer ṣṣwab. Labud ad sneqseɣ asirem-iw, xaṭer akkagi, lukan ur yi-ttsemmiḥen ara, ad izmireɣ ad qebleɣ lmut-iw. Mkul mi ara ssiwḍeɣ ad sneqseɣ asirem-iw, rebḥeɣ-d ssaɛa n lehna. Yiwet ssaɛa n lehna, d ayen yesɛan azal ameqqran i win yellan di lḥebs am nekkini. Xas zgiɣ ttagiɣ ad ẓreɣ amrabeḍ amasiḥi, yezga yettuɣal-d ɣur-i. Kul ass isutur ad d-yekcem ad yi-iwali. Yiwet n tmeddit, lliɣ ẓẓleɣ ɣef umeṭreḥ, ttmuquleɣ s igenni. Yuɣal d axuxi, iban d lmeɣreb. Deg wallaɣ-iw wwḍeɣ-d s anda akken i ugin taruẓi n ccṛeɛ. Bdiɣ ad ttḥulfuɣ i uḥbak idammen iluḥun deg iẓuran-iw. Imir-nni d tikkelt tamezwarut seg wacḥal aya i xemmeɣ ɣef Marie. Aṭas ayagi n wussan segmi teḥbes ur d-tettaru ara. Tameddit-nni, xemmeɣ cwiya, dɣa nniɣ-as deg wul-iw belli ahat teɛya seg-i. Ur tebɣi ara ad tili d taḥbibt n yiwen umuḥekman s lmut. Nniɣ-as daɣen belli yezmer lḥal tuḍen, neɣ ahat temmut. Mačči d lmuḥal, akka i teddunt temsal di ddunit-agi. Imi ṣṣurat-nneɣ msefraqent tura akka, ulac d acu i ɣ-isemlalayen neɣ i d-ismektayen yiwen i wayeḍ. Seg imir-nni, uɣaleɣ ur cliɛeɣ ara seg usmekti n Marie. Ma yella temmut dɣa, ur tesɛiḍ d acu ara xedmeɣ yis. Imir-nni, fehmeɣ belli asmi ara mmteɣ, ad ɛeddin iseggasen, medden ad uɣalen ad yi-ttun. Tidet-agi, d ayen yesseqraḥen mliḥ. Imiren swaswa i d-yekcem umrabeḍ amasiḥi. Mi t-walaɣ, rgagiɣ cwiya. Ifaq-iyi ad ttergigiɣ. Yenna-yi-d ur ttaggad. Nniɣ-as ur bniɣ ara ad yekcem, xaṭer ur wulfeɣ ara yettas-d lawan-agi. Yerra-yi-d belli d lxir kan i t-id-yewwin ɣur-i. Yeqqim ɣef wusu-inu. Isuter-iyi-d ad qqimeɣ ɣer tama-s. Ugiɣ. Ad d-yettban deg wudem-is d win yesɛan leḥnana deg wul-is. Yeqqim ddeqs, iɣallen-is ɣef imeṣḍan-is, aqerruy-is yekna, ittmuqul ifassen-is. Rqiqit, lameɛna ǧehdit. Yettḥukku ifassen-is. Sin ɣer-s yeqqim akken, s uqerru iṣubben yiwen umecwar meqqren, armi uɣaleɣ ttuɣ-t. Tallit akka, irfed-d aqerruy-is, imuqel-iyi direct s udem-iw. Isteqsa-yi-d: "Ayɣer tettagiḍ ad yi-teẓreḍ?" Rriɣ-as belli nekk ur ttamneɣ ara s Ṛebbi. Yebɣa ad iẓer ma yella tḥeqqeɣ deg wayen akka i d-qqareɣ. Rriɣ-as belli ur ḥwaǧeɣ ara même pas ad steqsiɣ iman-iw. Ar ɣur-i d ayen ibanen. Yerna tettban-iyi-d temsalt n liman s Ṛebbi d tin ur nesɛi ara lqima ɣur-i. Amrabeḍ yerfed azagur-is ar zdeffir. Isenned ar lḥiḍ, ifassen-is mazal-iten ɣef imeṣḍan-is. Am akken mačči akked-i i d-ittmeslay, yenna-d belli aṭas i yumnen mliḥ s wayen i d-qqaren, xas tikwal mačči d tidet. Nekkini susmeɣ. Imuqel-d ɣur-i, dɣa yesteqsa-yi-d: "Twufqeḍ-iyi neɣ ala?" Rriɣ-as belli yezmer lḥal. Di ddunit-agi, ur zmireɣ ara kul ass ad ferqeɣ gar lehdur yesɛan lmeɛna akked lehdur ur nesɛi ara yakk lmeɛna. Ma d annect-agi ɣef acu i d-ihedder umrabeḍ, ur yesɛi ara yakk lmeɛna ɣur-i. Yebra i wallen-is. Bla ma yembawel seg umḍiq-is, isteqsa-yi-d ma yella ayen akka d-qqareɣ yekka-d si layas ameqqran izedɣen wul-iw. Sfehmeɣ-as belli ur qḍiɛeɣ ara layas. D tugdi kan i ugadeɣ cwiya. Yerna tugdi n lmut di liḥala-inu mačči d ayen yessewhamen. Yenna-yi-d: "Ṛebbi ad yili yid-k. Seg wasmi bdiɣ lxedma dagi, widak akk i yellan di liḥala-agi-inek, zzin-d merra ar Ṛebbi." Nniɣ-as d lḥeqq-nsen. Ma d nekkini, ur yi-d-ḥṣil ara lmeɛna seg wannect-agi. Imiren swaswa, ifassen-is ḥerkan am win izeɛfen cwiya. Yekker-d, iseggem aqendur-is. Tura ma d-ihedder yid-i, yeqqar-iyi-d: "Ay ameddakel-iw." Ur yi-d-iqqar ara akka xaṭer ḥekmen-iyi s lmut. Ar ɣur-s medden irkelli yettwaḥkem fell-asen s lmut. Dɣa ḥebseɣ-t din xaṭer ur t-wufqeɣ ara. Nniɣ-as imxalaf. U yerna xas lukan annect-agi d tidet, mačči d ayen ara yefken ṣṣber. Yenna-yi-d: "D ṣṣeḥ. D acu kan, yiwwas labud ad temmteḍ ma yella ur temmuteḍ ara tura. D aɣilif i tesɛiḍ tura ara d-yuɣalen imiren. Amek ara tqableḍ imiren ugur-agi? Rriɣ-as belli ad t-qableɣ akken i t-ttqabaleɣ tura. Yekker mi d-nniɣ awal-agi. Imuqel-it qbala s allen-iw. Faqeɣ lɛeb-is. D yiwen n lɛeb i ssneɣ akken ilha. Ttlaɛbeɣ-t aṭas nekk akked Emmanuel neɣ Céleste. S umata d nitni i iberrun i wallen-nsen d imezwura. Ula d amrabeḍ-agi yessen akken ilha lɛeb-agi. Fehmeɣ-t imiren kan. Tamuɣli-s ur tergagi ara. Ula d taɣect-is daɣen ur tergagi ara mi akken i yi-d-yenna: "Ṣafi-k keččini ur tesɛiḍ ara yakk asirem deg wul-ik. Ṣafi-k keččini, asmi ara temmteḍ kullec ad yekcem ddaw n wakal. Ulac tudert deffir lmut." Rriɣ-as: "Akka swaswa." Dɣa yekna aqerruy-is, yeqqim. Yenna-yi-d belli ɣaḍeɣ-t. Ar ɣur-s, annect-agi d ayen umi ur yezmir ad yeṣber umdan. Akken i ttwaliɣ, amdan ur yezmir ara ad yamen belli ulac ddunit deffir laxert. Nekk ḥulfaɣ yetteddu kan di neqma. Briɣ ula d nekk i wallen-iw. Syin akkin ruḥeɣ ɣer ṭṭaq. Senndeɣ tayet-iw ar lḥiḍ. Slaɣ-as i umrabeḍ ihedder daɣen. Bla ma ḍefreɣ akken ilha d acu i d-yeqqar, fehmeɣ belli yuɣal ad yi-d-isteqsay daɣen isteqsiyen-is. Ihedder s yiwet n taɣect yeḥdaqren. Ɛeqleɣ leḥzen di ṣṣut-is. Dɣa fkiɣ-as tameẓẓuɣt i wakken ad sleɣ mliḥ d acu ay d-iqqar. Yeqqar-iyi-d itḥeqq belli taruẓi n ccṛeɛ-inu ad d-tettwaqbel. D acu kan, ilaq-iyi ad sefḍeɣ yiwen n ddnub ɣef yiri-w. Ar ɣur-s, ccṛeɛ irgazen ur d-ittban ara zdat ccṛeɛ n Ṛebbi. Nniɣ-as d ccṛeɛ irgazen i iḥekmen s lmut, mačči d ccṛeɛ n Ṛebbi. Yerra-yi-d xas d irgazen i iḥekmen s lmut, annect-agi ur yettasfaḍ ara ddnub-iw. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara d acu i d ddnub. Nnan-iyi-d kan belli nekkini ḍelmeɣ imi nɣiɣ tamgerṭ. Ḍelmeɣ, tura aql-i ad ttxelliṣeɣ. Ur zmiren ara ad yi-d-ssutren ayen nniḍen nnig lfinga. Imiren ikker daɣen seg umkan-is. Allen-iw rṣant di lqaɛa. Yuẓa-d ɣur-i s yiwen usurif, yeḥbes, am akken isetḥa ad d-ikemmel. Imuqel ar igenni si lgeryaj n ṭṭaq. Yenna-yi-d: "Tɣelḍeḍ a mmi. Zemren ad k-d-ssutren nnig wannect-agi. Ahat yella wayen ara k-d-ḍelben." Nniɣ-as: "D acu akka i d-ssutren ihi?" Yenna-yi-d: "Zemren ad k-d-ssutren ad tmuqleḍ." Nniɣ-as: "D acu ara muqleɣ?" Imuqel umrabeḍ akka d wakka, yerra-yi-d s yiwet n taɣect i yi-d-ibanen am tin yeɛyan cwiya. Yenna-yi-d: "Ad tmuqleḍ akk iẓra-agi s wacu bnan leḥyuḍ n silul-inek. Teccef-iten-id tidi n lmeḥna, d ayen ẓriɣ. Leɛmer i ten-muqleɣ mebla tqellaq. D acu kan, seg wul-iw i k-qqareɣ belli imeḥbas akken ma llan, ula d wigad itmeḥnen mliḥ mliḥ, walan deg iẓra n leḥyuḍ-agi yiwen wudem n lmalayek. D udem-agi i k-d-ssutureɣ ad twaliḍ." Nniɣ-as aṭas n wagguren aya i ttmuquleɣ di leḥyuḍ-agi. Ulac acemma di ddunit-agi i ssneɣ xir n wakken ssneɣ leḥyuḍ-agi. Ahat nudaɣ, zik, yiwen wudem deg-sen. D acu kan, udem-nni i nudaɣ d udem i yettaken tafat am iṭij. D udem i yettaceɛlen lebɣi n ṣṣura-w am tmest. D udem n Marie. Nudaɣ-t, ur t-ufiɣ ara. Tura dayen. Akken yebɣu yili lḥal, ur tesɛiḍ acu walaɣ yeffeɣ-d si tidi n yeẓra-agi. Imuqel-iyi-d umrabeḍ-nni s yiwen akken n leḥzen. Nekk uɣaleɣ-d tura senndeɣ akk azagur-iw ar lḥiḍ. Tafat n wass ad d-tekkat ɣef unyir-iw. Yenna-d kra imeslayen umi ur sliɣ ara. Umbeɛd isuter-iyi-d s lemɣawla ma yezmer ad isuden aqerruy-iw. Rriɣ-as xaṭi. Yuɣal yefka-yi-d s uzagur, yelḥa ami d lḥiḍ umi yeslef s leɛqel. Yenna-yi-d: "Annect-agi akk ziɣ mana i tḥemmleḍ akal-agi?" Ur s-rriɣ ara awal. Iqqim akken aṭas udem-is izzi ɣer lḥiḍ. Ḥulfaɣ belli yettderanji. Yuɣal-iyi d taɛkumt. Ruḥeɣ ad s-iniɣ: "Ffeɣ-iyi syagi, eǧǧ-iyi tranquille." Lameɛna din din yezzi-d ɣur-i. Isuɣ-d s lqedd ugerjum-is, yenna-yi-d: "Ala, ur k-umineɣ ara. Ẓriɣ deg wul-ik belli tessarmeḍ tudert nniḍen." Rriɣ-as d ayen ibanen. D acu kan, annect-agi ur yesɛi ara lmeɛna, axaṭer d tudert-agi kan i yi-d-iṣaḥen, am nekkini am wiyaḍ. Medden akk ssaramen tudert nniḍen. Tudert anda cebḥen kter, anda sɛan kter n yidrimen, lameɛna ur sen-tesmaḥ ara ddunit ad awḍen ar lebɣi-nsen. Dɣa iḥbes-iyi-d. Yebɣa ad iẓer amek ssarameɣ tudert-agi nniḍen. Nniɣ-as imiren: "Ssarameɣ tudert anda zemreɣ ad d-mmektiɣ tagi." Uɣaleɣ nniɣ-as: "Dayen, ɛyiɣ di lehdur." Yebɣa daɣen ad yi-d-yemmeslay ɣef Ṛebbi. D acu kan, uẓeɣ ɣur-s, ɛerḍeɣ ad s-sfehmeɣ i tikkelt taneggarut belli mačči aṭas n lweqt i yi-d-mazal. Ur bɣiɣ ara ad t-ḍeggreɣ kan akka. Yeɛreḍ ad ibeddel awal. Yesteqsa-yi-d ayɣer ssawaleɣ-as Monsieur, ur s-ssawaleɣ ara Ccix. Annect-agi izɛef-iyi. Rriɣ-as belli netta mačči d ccix-iw, am netta am wiyaḍ. Isers-d afus-is ɣef tayet-iw. Yenna-yi-d: "Ala a mmi, aql-iyi s idis-ik. Lameɛna ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ imi ul-ik iderɣel. Ad k-dɛuɣ s lxir." Dɣa, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ad s-tiniḍ d aɛecciw i iṭerḍqen zdaxel-iw. Bdiɣ asuɣu s lqedd ugerjum-iw. Regmeɣ-t, nniɣ-as ur ḥwiǧeɣ ara ddeɛwa lxir-ines. Ṭṭfeɣ-t-id si tmeqnaqt, sḍehreɣ-as ayen akk yeffer wul-iw, deg wayeg ixleḍ lferḥ akked zzɛaf. Netta yumen mliḥ s tiktiwin-is, neɣ ala? Lameɛna tiktiwin-is d tikerkas. Yesɛa liman zeɛma. Liman-ines d iẓẓan. Ur yeswi ara tibṣelt yerkan. Yewweḍ almi ula d tudert ur yeẓri ara belli yedder. Imi netta yettɛici am win immuten. Ttbaneɣ-d am win yesɛan ifassen d ilmawen. D acu kan, xersum ẓriɣ tidet. Mačči am netta. Ẓriɣ tidet ɣef tudert-agi, akked lmut i d-ileḥḥun. Ih, tidet-agi, d ayagi kan i sɛiɣ. Xersum ṭṭfeɣ di tidet-agi akken teṭṭef ula d nettat deg-i. Niqal sɛiɣ lḥeqq. Ula tura mazal sɛiɣ lḥeqq, u dima ad sɛuɣ lḥeqq. Ddreɣ tudert-iw akken ddreɣ-tt. U lukan ad uɣaleɣ ɣer deffir, zemreɣ ad idireɣ akken nniḍen. Xedmeɣ aya, ur xdimeɣ ara ayen nniḍen. I umbeɛd? Ulac akk ayen yesɛan lmeɛna di ddunit-agi. Nekkini ẓriɣ ayɣer. Netta daɣen yeẓra ayɣer. Di tudert-iw kamel, deg wul-iw yettas-d ɣur-i yiwen uqebli d aberkan. Ṭul ɛemr-iw, aqebli-agi ittqeccim ayen akk i d-ittaf zdat-s. Ayen akk i d-qqaren medden, aqebli-agi isebgan-aya-d belli d tikerkas. Ur d-iḥṣil ara lmeɛna di lmut n wiyaḍ, neɣ tayri n tyemmat. Ur cliɛeɣ ara di Ṛebbi swayes ittamen umrabeḍ-agi. Wala deg iberdan i nettaṭṭaf di tudert. Imi iberdan irkulli ttawin ar yiwen umkan. Nekkni akked imelyaṛen n wiyaḍ, ad netteddu yakk s amkan-agi. Ula d amrabeḍ iteddu yid-neɣ. Medden merra ad yettwaḥkem yiwwas fell-asen s lmut. Lukan bnadem ad s-kksen aqerruy-is s lfinga xaṭer ur yettru ara di lǧanaza n yemma-s, umbeɛd, akken yebɣu yili lḥal, ad d-yas yiwwas ad immet, am netta am wiyaḍ. Aqjun n Salamano yettwaḥkem fell-as kifkif akken yettwaḥkem ɣef tmeṭṭut-is. Tameṭṭut-nni yettḥerriken am tmacint, yettwaḥkem fell-as kifkif am tparizyant-nni i yuɣ Masson. Xas tella-s tif Raymond s wacḥal, lameɛna kifkif-iten ar ɣur-i, d imeddukal-iw i sin. Ur cliɛeɣ ara ma yella Marie tessuden argaz nniḍen. I umrabeḍ-agi, yefhem ayen akka i s-qqareɣ neɣ ala? Dɣa yenqem deg-i nnefs mi akka ttsuɣuɣ akk annect-agi. Yufa-d lḥal iɛessasen kksen-iyi amrabeḍ seg ifassen-iw. Bdan la ttgallan deg-i. Netta isusem-iten. Dɣa imuqel-d ɣur-i yiwen akken umecwar di tsusmi. Ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen. Yezzi udem-is, yeffeɣ. Akken kan yeffeɣ, yers-d leɛqel deg-i. Lliɣ fecleɣ. Ḍeggreɣ iman-iw s usu. Waqila tiwi-yi tnafa, xaṭer mi d-ukiɣ, ufiɣ-d itran zdat udem-iw. Wwḍen-d ɣur-i leṣwat n lexlawi. Sraḥeɣ rrwayeḥ n yiḍ, rriḥa n wakal akked lemleḥ. Talwit taẓidant n unebdu-agi tekcem-d deg-i am aman. Lawan-nni swaswa, sliɣ i tnaqusin ṭenṭunent. Ttberriḥent belli yewweḍ-d lawan ad ǧǧeɣ ddunit-agi umi dayen tura zziɣ s uzagur. I tikkelt tamezwarut, seg wacḥal aya, mmektaɣ-d yemma. Fehmeɣ waqila ayɣer di taggara n tudert-is tufa-d argaz. Ayɣer zeɛma tɛawed i tudert-is. Deg uxxam-nni n yimɣaren anda xettint teftilin n tudert, tufa-d talwit. Deg urebbi n lmut, yemma tḥulfa tezmer ad tɛawed tameddurt nniḍen. Ulac, ulac win i yesɛan azref ad yettru fell-as. Ula d nekk tura ttḥulfuɣ belli zemreɣ ad ɛawdeɣ tudert. Am akken zzɛaf-agi ameqqran yeṣfa-d ayen n diri i yellan deg-i. Yekkes-iyi akk asirem i d-iqqimen. Zdat yiḍ-agi yeččuren d itran, d tikkelt tamezwarut i tudert-iw i ḥulfaɣ i wacḥal ur tecliɛ ara ddunit seg-neɣ irkulli. D acu kan, yufa-d lḥal aḥulfu-agi d aẓidan. Ḥulfaɣ belli ddunit-agi tecba ɣur-i, am akken d weltma. Imir-nni, rriɣ-d s lexbar belli ddreɣ deg-s d win iferḥen. U mazal-iyi ferḥeɣ ar tura. Iwakken kullec ad yaweḍ s amkan-is, iwakken ur ttḥulfuɣ ara i yiman-iw d awḥid, Yeggra-yi-d kan ad ssirmeɣ ad d-ruḥen aṭas n lɣaci asmi ara yi-gezmen aqerru. Ssarameɣ ad yi-d-qablen lɣaci s leɛyaḍ yeččuren d karuh d nnḥas.